kan dia udah, tapi kan dia biasa. Iya. Iya, kalau bocah norak kan bisa yuk. Kalau bocah norak kan bisa langsung. Sorry jam. Enggak udah sama ini doang Mendy. Itu Mendy. Kan udah biarin nunggu si Mas Tambah. Ya, Nenek ikut ya. Beli apa ya? Ya. Iya, harus ya. Iya, oke. Ya.